Иджыпсту къыдэплъын дызэхэзыхынкӏэ хъунухэм псоми сэлам гуапэ фызохыр. Мы псалъэмакъ едгъэкӏуэкӏынур зытеухуауэ щытынур Тыркум къыщыхъуа гузэвэгъуэшхуэра. Абы, дауикӏ, дэ дызытепсэлъыхьынур адыгэхэр абы зэрыхиубыдар, адыгэм я ӏуэхур иджыпсту зэрыщытра, ахэр зыӏууа ӏуэхугъуэхэр, проблемэхэр ара. Мы гузэвэгъуэр къэхъуа нэужькӏэ мыбдежым де гупышхуэу дызэхуэсщ абыми дрипсэлъауэ щыта мы къэхъуам икӏи захуэдгъэзат абы щыгъуэ. Тыркум щыпсэу ди къуэш, ди шыпхъухэм дахуэгузавэу, дахуэщыгъуэу. Абы щыгъуэ иджыри ӏупщӏтэкъым а гузэвэгъуэр зылъэӏэсахэм я бжыгъэр, а къуажэхэм, адыгэ къуажэхэр абы зэрыхиубыда щӏыкӏэр, ахэр иджыри ӏупщӏтэкъым. Ауэ иджыпсту дэ жытӏыфынущ щэ бжыгъэкӏэ ди къуэш, ди шыпхъухэм ящыщ абы зэрыхэкӏуэдар. Адыгэ къуажэу пщӏы бжыгъэхэр хьэбэсабэу зэрызэтрикъутар. Сэ иужьрей, и нэхъ мащӏэ дыдэу иужьрей илъэс тӏощӏрэ пщӏым хамэ къэралхэм щыпсэу адыгэхэм сахохьэ. Ар псом нэхърэ нэхъыбэу Тыркум щыпсэухэм абы къыщекӏуэкӏым фӏыуэ сыщыгъуазэ сыт и лъэныкъуэкӏикӏ. А нобэ уэтыкум ит адыгэ щӏалэхэр, пашэ хуэдэу хущӏэ, ахэр фӏыуэ соцӏыхур. Мыпхуэдэ зы гузэвэгъуэ гуэр къэхъумэ, ахэр уэтыкум къызэрихьэнур, абыхэм куэд я зэрахузэфӏэкӏынум сэ шэч лъэпкъ къытесхьэртэкъым, сэ сщӏэрт абы я лӏыгъэр здынэсыр, ауэ мы сэ слъэгъуар ауи сигу къэкӏакъым сэ мы иджыпсту мыбде А ди къуэшхэм, а уэтыкум къихьахэм щэ яхузэфӏэкӏар игъащӏэкӏэ си гугъэнутэкъым апхуэдиз дыдэ яхузэфӏэкӏыну. Япэ сыхьэт, етӏуанэ сыхьэтым, япэ махуэм, етӏуанэ махуэм, ещанэ махуэм щӏэн хуейр ар аткӏи мыкӏи зы дакъикъэкӏи ямыгъэгувэу ахэр псори зэфӏагъэкӏа. Абы и унафэ зыщӏыну нэхъыжьхэр Я лӏыгъэкӏи, я щӏэныгъэкӏи, я акъылкӏи а ӏуэхум сыт и лъэныкъуэкӏи хуэхьэзыру къыщӏэкӏа. А унафэхэр зыгъэзэщӏэну щӏалэхэр, ахэр ахэри сыт и лъэныкъуэкӏи хуэхьэзыру къыщӏэкӏа. Я лӏыгъэкӏи, я зэфӏэкӏкӏи, я хыхьэхэкӏкӏи. Жыпӏэнуракъэ, а къэралым, езы Тырку къэралым ищӏэнум япэ иту нэхъ зэгъэпэщауэ, нэхъ екӏуу а ӏуэхухэр псори зэфӏагъэкӏа. Абы мылъкум теухуауэ, нэгъуэщӏ а къэралыр абы къызэрыхэшэн хуейм теухуауэ зырикӏ, зырикӏ абы щӏапхъэу зыри къагъэнакъым. Ар абы уи гур химыгъэхъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар сэ си дежкӏэ щэ гъэщӏэгъуэну, телъыджэу иджыри жызоӏэ. Абыхэм апхуэдэ къазэрыкъуэкӏынур а щӏалэхэм, Ар сэ фӏыуэ сщӏэт. Сэ иджыпсту зым и цӏэ къисӏуэну сыхуейкъым, ар игъуэкъым иджыпсту, абы иужькӏи дыхунэсынщ. Мыткӏэ, иджы хэкум и лъэныкъуэкӏи щэ, ар зэхэзымыщӏа, абы имыгъэгузэва, абы имыгъэпӏейтея мыбдежым де ауэдэ адыгэ куэд урихьэлӏэнукъым. Ари гъэщӏэгъуэн дыдэу къызолъытэ. Игъащӏэкӏэ зыхуэзмыгъэфащэу щытахэр, зыри къафӏэӏуэхукъым мыбыхэм жыпӏэу щэ. Апхуэдэхэр мы ӏуэхум къызэщӏиӏэта, сыт тщӏэфыну, сыткӏэ сэбэп дыхъуфыну жауэ мис апхуэдэ уэтыкум итхэщ. Мыдей хэкум де адыгэм я цӏэкӏэ псэлъэн а япэм бгъущӏ гъэхэм щыӏа хасэхэр щымыӏэжми, нэхъыбэр щымыӏэжми ахэр зэтракъутами, занщӏэу цӏыхухэм езыр-езыру зэрыубыду зэбгъэдэувэу щӏадза. Псалъэм щхьэкӏэ щэ дэ мыдежым де дызэхуэст щӏэх-щӏэхыурэ щэ ахъшэ зэхуэзыхьэсын, апхуэдэ зыгуэрхэр, ауэдэ гупхэр къызэгъэпэщын хуей, банкым счетхэр къызэӏухын хуейщ жытӏэри ауэдэ псалъэмакъ едгъэкӏуэкӏыт. Ахэр къызэрагъэпэщауэ къыщӏэкӏа. Апхуэдэхэр, мис иджыпсту абы еувэлӏауэ, ахэр псори уэтыкум итщ, ахэр. Ящӏапхъэр ящӏэ, псоми дзыхь яхудощӏ. Иджы дэ куэд къытщӏоупщӏэ, апхуэдэ псалъэмакъри утыкум илъщ. Ар куэдым ялъагъур сыт хэкум ищӏэн хуейр? Тыркум къыщыхъуа гузэвэгъуэм теухуауэ, адыгэхэм теухуауэ хэкум сыт ищӏэн хуейр? Хэкум зыгуэр къытехуэрэ жыӏэу, мис апхуэдэ упщӏэ утыкум илъщи, сэри абы сызэреплъыр жысӏэнут. Сэри апхуэдэу къызоупщӏхэр. Апхуэдэ упщӏэ сэри къысхуагъэув, си ныбжьэгъухэм къыхуагъэуври, абы дэ дызэреплъыр жысӏэну сыхуейт. Дэ къыдолъытэр хэкум къытехуэу, и хьэкъыу а Истамбыл Тыркум къыщыхъуам теухуауэ абы хэпсэлъыхьын хуейуэ, абы зыгуэркӏэ и ӏуэху хилъхьэн хуейуэ, дэӏэпыкъун хуейуэ. Иджы абы и лъабжьэра адыгэхэр Урысейм и хабзэхэмкӏэ, и конституцэмкӏэ, и федерал хабзэхэмкӏэ, мис а федерал хабзэ бгъущӏрэ ебгъуанэм хамэ къэралхэм щыпсэу и цӏыхухэм зэрыдекӏуэкӏын хуейм теухуауэ, хамэ къэралхэм щыпсэу и цӏыхухэр хэт хъурэ жыхуиӏэ хабзэм теухуауэ, хэт хуэмеями, адыгэр абы дыхеубыдэр, а псалъэмакъ къекӏуэкӏахэр фощӏэ, а Затулиным къыхилъхьауэ щытахэр, ар псори къэдгъэувыӏа, ар езы Урысейм и хьукумэтым къэувщ абыми жиӏа. Мыр Урысейм и хабзэм къезэгъыркъым, мыр хъункӏэ ӏэмал иӏэкъым, жери ар зэкӏэ ар къэувыӏа икӏи къыхахыжынущ ар, ауэ зэкӏэ хэлъми ар къэувыӏа. Аращи, адыгэхэр Урысейм и соотечественник жыхуэтӏэр, Урысейм и цӏыху жыхуэтӏэм, ахэр абы хеубыд, хеубыд. Абы къикӏрэ Дэтхэнэ зы урыс хамэ къэрал щыпсэууэ, нэгъуэщӏыпӏэ щыпсэууэ апхуэдэ гузэвэгъуэ къызытехьам хуищӏэр адыгэми хуищӏэн хуейуэ ара? Ара абы къикӏ? Мес псалъэм щхьэкӏэ Донецк, Луганск теухуауэ. Абы дэс урысхэр Урысейм и цӏыхуу къелъытэ икӏи гъэпсынщӏауэ паспорт ярет, икӏи абы къикӏахэм лэжьапӏэкӏи псэупӏэкӏи, абы къикӏын хуей хъуахэм, лэжьапӏэкӏи псэупӏэкӏи ахэм зэрыдэӏэпыкъуным яужь итщ. Уеблэмэ, мис мыбдежым де Украинэм а ӏуэхур къызэрежьэрэ мыбдежым де псалъэм щхьэ Къэбэрдей-Балъкъэрым мыдрей республикэ ди гъунэгъухэмикӏ, абыхэми абы къикӏахэр-щэ ирагъэблагъэу, псэупӏэ ирату, санаториехэм щӏагъэтӏысхьэу апхуэдэу къокӏуэкӏ. Икӏи ар дэ тэмэму къыдолъытэ, ахэр ар урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ гуманитарный катастрофэщ. Абдежым де къэралыр и цӏыхухэм къащхьэщыжын хуей, ахэр зыхуей хуигъэзэн хуей. Нтӏэ, мис апхуэдэ къапсщ нобэ Тыркум щыпсэу адыгэхэм я щхьэм кърикӏуахэр икӏи. Дэ къыдолъытэр Урысейр, Урысейм и унафэщӏхэр, республикэхэр, адыгэхэр щыпсэу республикэхэр. Иджы мыри жысӏэну сыхуей, мыр адыгэ къуэдейкъым, адыгэра нэхъыбэр абы, ауэ Тыркум, мы Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм ящыщ псори абы щыӏэх, Шэшэни, Балъкъэри, Ингуши, Къэрэшей зэрыжаӏэу, лъэпкъ псори щыӏэхэщи, ахэри къэувын хуейуэ дэ къыдолъытэ. Ар хъуну, зыгуэр ящӏэн жыпӏэу щытмэ, сэ си щхьэкӏэ си фӏэщ хъуӏым зы бэлыхь абы теухуауэ ящӏэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэ мис мы блэкӏа зэманхэм ар къигъэлъэгъуа, мес а Сурием адыгэ 100 000 нэскӏэ щыпсэу щыта а зауэр къэхъеиным ипэкӏэ. Ахэрикӏ зэрыжысӏауэ хеубыдэ Урысейм и цӏыхухэм, ауэ зыри яхуищӏакъым къэрал, зыри яхуищӏакъым, анэнэпӏэсым хуэдэу ауэдэу япегъуэкӏа. Зы минитӏ хуэдиз я насып къикӏщ абыми, зауэм щӏидза нэужькӏэ зыгуэрурэ къихьэфат мыбыи, ахэм паспорт яритыркъым гъэпсынщӏауэ. Ауэ Европ Алманым, Европэм абы зыхуейр къыхуащӏа. Меркель къахуэзауэ щытащ абыхэм. Модэ Тыркум кӏуахэщ, абы тыншу паспорт кърат, я ӏуэху сыт и лъэныкъуэкӏи щэ зэфӏагъэкӏ, мин бжыгъэкӏэ кӏуахэщ Тыркум. Аращи, ауэ ар дэ абы я пащхьэм щыдгъэувын хуей, икӏикӏ мес долъагъур республикэм и унафэщӏхэм зыхуагъазэ организацэ гуэрхэм, цӏыху щхьэхуэхэм зыхуагъазэ. Абы нэмыщӏкӏэ сэ сэ фӏыуэ сыщыгъуазэ, мис мыбдежым деж зы гуп зэхыхьауэ, абыхэм зэхагъэувэ тхылъ, мис мы иджыпсту зи гугъу сщӏа ӏуэхухэм теухуауэ, Путиным зыхуагъазэуэ тхылъ зэхагъэувэ, абы йолэжь зы гуп. Икӏи абы ӏэ щӏрагъэдзэну мы Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу цӏыху цӏэрыӏуэхэм, зэфӏэкӏ зиӏэ къацӏыхухэм щӏэ, мис ахэм я ӏэ щӏэлъу, ауэдэу Путиным зыхуагъэзэнууэ апхуэдэ тхылъ зэхагъэувэ, абы мис мы иджыпсту зи гугъу сщӏахэр къыщаӏэтынущ, мыхэр Урысейм и цӏыхущ, мыхэр мы ди къуэшхэм къыщхьэщыжын хуейуэ къэралыр къыдолъытэ, абыхэм зыхуей яхуищӏэн хуейуэ, къэкӏуэжыну хуейм ядэӏэпыкъуну жаӏэу. Мис ауэдэу еплъынщ абы къикӏым, абы мис ауэдэ тхылъ ягъэхьэзыр. Мыри жысӏэну сыхуейт. Иджы мы къекӏуэкӏыр-щэ езы Урысейм и фейдэ зыхэлъыр, и интересхэмкӏэ убгъэдыхьу щытмэ-щэ, а адыгэхэм адрей Ищхъэрэ Кавказым щыщ лъэпкъ а нобэ Тыркум къыщыхъуа гузэвэгъуэм хиубыдахэм ядэӏэпыкъуныр ар абы и фейдэм, и интересым хэлъ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мес жысӏа, ар лъэпкъ зэхэгъэж мэхъу. Модэ а Луганск, Донецк дэсхэм-щэ ахэм уадэӏэпыкъуу, мыхэм уадэмыӏэпыкъуу щытмэ, ар лъэпкъ зэхэгъэж мэхъу, ар дискриминацион мэхъу. Абы къэралым и лъэр щӏеуд, мыбы лъэпкъ ӏэджи исщ, мыбы ахэр зыгуэру зэхуэгъэдэн хуей. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏи мис а Путиным хуатхым апхуэдэ гуэри хэтыну сыщогугъ. Абы нэмыщӏкӏэ дэрикӏ ар къагурыдгъэӏуэн хуей. Мис мыдэ ди республикэм и унафэщӏхэм ар фӏыуэ къагурыӏуэн хуей. Икӏи догугъэ ахэр а ӏуэхухэр абыхэм гулъытэншэу къамыгъэнэну. Иджы мис мыпхуэдэ зыгуэрми сытепсэлъыхьыну сыхуейт. Дэ къытщӏоупщӏэ куэд. Сыткӏэ сэбэп дыхъун, сыт тщӏэфын жари мылъку гуэр дгъэкӏуэдынущ жаӏэу, мис ауэдэ жэрдэмхэр зиӏэри щыӏэ. Псоми апхуэдэ гукъэкӏ зиӏэм-щэ, ауэдэ ӏэмал ягъуэтыну. Мис псалъэм щхьэкӏэ Джэрыджэ Аидэ жери дэ фӏыуэ тцӏыхууэ а цӏыхубз цӏыкӏур и щӏэныгъэкӏи, и зэфӏэкӏкӏи, и лӏыгъэкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи пщӏэ иӏэу ауэдэ цӏыхубз цӏыкӏущ, фӏыуэ доцӏыху. Мис абы мыбдежым деж щызэхуехьэс псалъэм щхьэ сэрикӏ си ныбжьэгъухэми абы и де абы къызэӏуиха счетым хэтлъхьэ икӏи ар зыхуей зэрыхуэзэнум мыбдеж зыми шэч къытрихьэм. Мис абы хуевгъэхь хъуну. Абы нэмыщӏкӏэ Асиет Абогировнэ жери абыи зэхуехьэс, ар Истамбыл Тыркум щыӏэ хасэхэм я унафэщӏхэми фӏыуэ ящӏэу, псоми къацӏыхуу мис апхуэдэу абыикӏ евгъэхь хъуну. Ну, апхуэдэ къабзэу модэ Кӏахэми щызэхуахьэс, ахэр сэ иджыпсту псори жысӏэфынукъым, ауэ мы иджыпсту сэ зи гугъу сщӏахэр мы видеом и щӏагъым де абыхэм я я хэщӏапӏэр, я счетхэм я номер хуэдэ сытхэр, ахэр абдежым дэ къытеддзэнущи флъагъуну. Ауэ адэкӏэ модэ Кӏахэмкӏикӏ, модэ Черкесск дей апхуэдэ къабзэу къызэӏуахауэ щэ зэхуахьэс. Псорми ахэр псори псоми яцӏыхур абыхэм фабгъэдыхьэ хъуну, абыхэм я дей евгъэхь хъуну. Абы нэмыщӏкӏэ щэ мыри икӏи жысӏэну сыхуейт, фӏыщӏи яхуэсщӏыну сыхуейт мыдей Къэбэрдейм дейикӏ, модэ Кӏахэмикӏ, аткӏэ а Черкесск дей муслъымэн ӏуэхущӏапӏэхэм я унафэщӏхэр утыкум къихьа. Абыхэм щыгъын зэхуахьэс, мылъку зэхуахьэс, ахэри ядыдоӏыгъ, сыт и лъэныкъуэкӏэ ахэми ядэӏэпыкъун хуейуэ къыдолъытэ икӏи фӏыщӏэ яхуэсщӏыну сыхуейт, Тхьэразэ къыфхухъу яжесӏэну сыхуейт абыхэми. Иджы икӏэ дыдэм жысӏэну сызыхуейрат, мы гузэвэгъуэшхуэ къэхъуам, мы насыпыншагъэшхуэ къэхъуам ӏупщӏу къигъэлъэгъуа адыгэр иджыри зэрыщыӏэр, адыгэр зэрыпхуимыудынур. Икӏи адыгэр я лӏыгъэкӏи, я зэфӏэкӏкӏи, я щӏэныгъэкӏи, ӏуэху зэфӏэхынымкӏи, лъэпкъыр зэфӏэгъэувэнымкӏи, мобилизацэ щӏынымкӏи, щӏэ. Адрей лъэпкъ зызыужьахэм, адрей къэрал зызыужьахэм зыкӏи къызэрыкӏэрымыхур икӏи уеблэмэ нэхъыбэж яхузэфӏэкӏыну зэрыщытыр. Дэ нобэ, дауикӏ, нэхъыщхьэ дыдэу къытпэщытыр нобэ мыбы и ӏэужьыр, мы гузэвэгъуэм и ӏэужьыр зэрыдгъэкӏуэдын, а тӏэщӏэкӏахэм, ахэр зыхуей зэрыхуэдгъэзэн, а гузэвэгъуэр къызытепсыхьа ди шыпхъу, ди къуэшхэм сыт и лъэныкъуэкӏи дызэрыдэӏэпыкъуныр. Ар псом нэхъыщхьэр ара, ауэ дэ мыбы-щэ зи щхьэкӏэ и гугъу сщӏа, дэ мыбы щытлъэгъуар, адыгэм яхузэфӏэкӏар, дэ мыбы дгъуэта опытыр, ар ресурс хъун хуей. Аткӏэ адрей ӏуэхухэм, адрей дэ ди псэуныгъэм теухуауэ, ди къэкӏуэнум теухуауэ, адрей ӏуэхугъуэ ӏэджи дэ къытпэщытщи-щэ, ахэр, ахэр зэфӏэхыным теухуауэ, ахэр ахэм елэжьыным, ахэр зэфӏэхыным теухуауэ къытпэщыт ӏуэхугъуэхэр зэфӏэхынымкӏэ, мис ахэри а нобэ дэ дгъуэтар, опытыр, а ресурсхэр, ахэр абыкӏэ къэдгъэсэбэпын хуей. Сэ сызэреплъымкӏэ дэ псори тхузэфӏэкӏыну, дэ дызыдэплъеин диӏэ. Дэ дяпэ итахэр, хэку, хабзэ, адыгагъэ жыхуэтӏэм зыри памыщӏуэ. Абы щхьэкӏэ я псэр ятыну хьэзыруэ, икӏи я псэр ята абы щхьэкӏэ. Мис ахэр дэ ди гъуазэу щытын хуей, ди щапхъэу щытын хуей, икӏи Алыхьым жиӏэм псори тхузэфӏэкӏыну. Абдежым си псалъэмакъыр соухыр, и зэман и ӏуэху къигъанэу къызэдэӏуа, къызэплъахэм псоми Тхьэразэ къыфхухъу вжызоӏэ, узыншэу фыщытхэ.